Happy birthday to Yan, last may flower mo. Happy birthday, Mia. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mia. Blow. Blow. Dali. Blow. Hipan, dali. Lumayan fire. Hello anak, happy birthday. Happy 2 years old, Bibi Mia. Sana lumaki ka ng malusog, mabait, Kasama yung bibi. higit sa lahat, Like this, oh. Like this, may oh, takot smile. sa Panginoon Diyos. Happy birthday, Bibi Mia. Kita naman sa mukha. Nagtukon kasi siya. Mia, look. Alis ka, Lia. Look here. Happy birthday to you. Yeah, look here. Lahat na siya sa kondisyon. Yeah, smile. Nice blow, bebe. Yeah, look. Pagod na niya ako dito. Kanina pa ako nakatayo. Yan talaga ba maging model. Lumayo ka. Mag-artista. Oh, smile. Si daddy niya. Ikaw na, Angel. Ano mo? Ikaw. Oh, guide. Oh, ikaw na mag... Happy birthday to Yan, last may flower mo. Happy birthday, Mia. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mia. Blow. Blow. Dali. Blow. Hipan, dali. Lumayan fire. Ayan. Dali. Sige, Blow, baby. baby, blow. Sige na. Dali. Blow. Clap your hands. Clap your hands. Alam mo kung ano nagiging isipan niya? Ako yan eh. Ba't ako lalapit dyan? Very good naman kasi ayaw niya sa apoy. Buhay mo na ni, electric fan. Okay na. Aga na bising ay. Mia, look. Dito po. Aga sila yung binakuya. Mia. Ganon. Ulit. 1, 2, 3, go. Mia, look. Mia, look. Ano yung bibing tumutugtog? Mia. Mia. Layo ng ulo. Look at Pag Mia. nagigilayin niya, kinuha niya yung kamay ko, ginagaling niya ako. Yeah. Smile. Ano ba kayo? 2 years old na siya, dalagan siya. Hindi na pwedeng sobra yung ngiti, no be? Bibi. Blow! Happy birthday, Mia. 2, 3, blow. Dali. Happy birthday, Mia. Happy birthday, Mia. Sa likod, Dali. tumitingin siya sa ano. Turuan mo na. Blow mo, baby. Alis ka, Lia. Look here. Happy birthday to you. Yeah, look here. What are you holding? You're holding a flower? What is this? Flowers. Dami Hi. flowers, no? Happy birthday, Mia. Happy birthday. Show your flower. Happy Show your flower. Wow. birthday. Wow. Happy birthday. Pala naka-play. Happy birthday, Mia. Bakanta naman, walang blow Kanta the kayo, candle. dali. Sindihan yung candle. Happy birthday, Mia. Okay, ang dami nakapos na. Di lang ngiti. Di lang ngiti, oh.
Long naman. Yun, ito ang mga bisita. Oh, blow Yan na ang mga kandal, dali, baby. bisita. Dapat binutas yung screen. Yung screen ng bintana. Mahirap kasi lalo ang ano, sabi daw nakita daw ni nanay yung mamaya ka na umipal. Siyempre kapal ni Kuya Arnie. Bibig lang boy. Dito ko tingin. Nasawa, dali. Share na. Ayos na yan. Dali, picture ako. Ayun, sila muna, family. Talagyan mo sa kanya sa plato. Kumari ako. Dito mo, ipapagawa mo naman. Paas na naman. Paas na. Lapit mo. Yan. Wow! Pasubuin mo na siya. Yun. Wow, very good. Okay na. Ay, marapan. Friend mo si ano, Han? Sa kapatid ko. Chicken, parang put mo yung chicken. Hugasan mo na lang ang tissue na. Yun, ang pamagay ko ni Mia. Chicken. Tsaka yung bowls, pakuha mo siya. Yan. Dami, kaya maubos mo yan, Mia. Yan. O, tapos yung lechon. Hindi mahalaga. Pag di mo yan naubos, Hindi niya Tapos maubos. mo siya ng ano. Hindi ka namin isasama. Niya, eh. oh, dampot na dali. Ikot ka naman. Yan. Stop up yung magkakamera natin. Yan. Good. Happy birthday, Mia. We love you, Bibi. From Tita Ses, Ishi, Gold, RJ, Prince, and Patrick, and Lola. Isang galawan. Tipid. Sabi ko, ilalak mo ganun. Kasi Wow. sabi ko, kasi kita meron din kasi yung dapat gawin mo ano yung Ganda? Hmm? Kondo naman ang issues. sabi kasi ni Tita Ses niya. Love you. Love you from Nanay. Ha? Huh? Dinagdag lang talaga. Mac. Dito ka pala eh. Mac. Oo, syempre sinama ko. Birthday. Happy birthday, Mia. From Tita Kahit yung tubig ang hinihingi. and Honey G. Kanina di mo pangiti talaga. Dito ka na nila. Wow. Hirapan ako maghanap, damit niya eh. Kasi sabi ko pag maong, parang yung maong masyadong common na yung ano, Wow, mga design ko. ganda Sabi ko naman hindi, yan. hanggat hindi ko nakukuna ng gusto ko talagang ano. Ganda. Oh, t-shirt. Sukat. Like this lang. Wow. Wow. Tapos yung pants niya pandalaga. Ang Ganda haba. naman. Ando sa bahay. Yeah, ganda. Bagay. Sinuot niya yan, para na siyang dalaga. Wow. Tapos, partner nga yan. Ganda Galing niya kay naman Mami yan. Grace. From Malayo po kayo dito ate. From Ate Charm. Kaya sila lang. Dali, Good. dukot bebe, dukot, dali. Vamos, kakalit, sabi ko. Ay, wow. Pinarehas ko lang Ay, wow. Mimi. Ganda short. Tita, dali. Mia, sabi mo, salamat po. Wow, Thank you. ganda. Thank you po. Susunod lalaki yan, ma, old fashion. From Mami and Daddy. And Kuya Lee. Oh, good. Ay, kilala niya yan. Wow naman. Wow. What's this? Pig. Hmm? Sino yung baby? Hoy, mahulog. Tubig na may Kailangan ice. magbaon. Tubig na may ice. Tubig na may ice. Umiikot-ikot baby. Walang ice. Ayun kay Kuya. Wow. Ay, may